Assalamualaikum. Selamat sore Ibu. Sore Sus. Perkenalkan Ibu, nama saya Pusta. Saya perawat yang akan merawat Ibu pada sore hari ini. Sebelumnya saya lihat dulu Bu ya bilangnya. Namanya siapa ya Bu? Ani. Tanggal lahirnya? 13 Juni. Benar ya Bu ya. Begini Bu, saya sore ini akan mengajarkan Ibu teknik napas dalam, kemudian batuk efektif dan rompasif ya Bu ya. Rompasif itu jadi nanti kita akan melatih kaki Ibu agar otot-ototnya tidak kencang ya Bu ya, atau relax. Apakah Ibu bersedia? Ya, siap. Bentar ya Bu ya, saya akan siapkan alat dulu. Ya Bu, sebelumnya saya akan melatih Ibu untuk duduk dulu ya Bu ya. Begini, tangan Ibu bisa taruh di depan perut Ibu. Nah ya seperti itu. Nah nanti Ibu akan menarik nafas panjang melalui hidung, terus Ibu hembuskan perlahan melalui mulut ya Bu ya. Bisa Ibu? Ya, bisa. Ya, coba Bu. Nah, pelan-pelan Bu dihembuskan. Terus lagi Bu. Sebanyak 5 kali ya Bu ya. Lagi Bu. Terus tarik nafas. Sekali lagi Bu ya. Kita tarik nafas dalam Bu ya. Nah sekarang Ibu akan saya ajarkan untuk batuk efektif Bu. Nah jadi nanti Ibu tarik nafas dalam-dalam melalui hidung, terus hembuskan melalui mulut sebanyak 3 kali Bu ya. Nah nanti di terakhir Ibu langsung batuk kayak gitu Bu ya. Ya. Langsung kotor betul-betul. Coba Bu. Ya. Terus Bu. Sebentar Bu ya. Saya siapkan dulu. Ya Bu, coba Bu sekali lagi. Langsung batukkan Bu. Seperti itu ya Bu ya. Selanjutnya Ibu bisa berbaring lagi Bu. Boleh. Ya, sudah nyaman Bu. Nah, begini Bu, nanti saya akan ajarkan terlebih dahulu, nanti Ibu ikutin Bu ya. Nah, ini kan pergelangan kaki Ibu nanti diputar ke arah dalam 360 derajat sebanyak 5 kali Bu. Seperti ini Bu ya. Coba Ibu lakukan sendiri Bu. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, sekarang ke arah luar ya Bu ya, bisa Bu? 1, 2, 3, 4, 5. Nah, sekarang sebelah kirinya Bu ya, ke arah dalam dulu Bu. Sekarang ke arah luar Bu. Nah, gitu Bu ya. Nah, nanti oh Bu ya, saya akan makan kaki Ibu. Nanti kalau Ibu merasakan betis Ibu tadi kita tekan, bilang Bu ya. Udah Bu? Masih ada terasa? Udah Bu ya. Lagi Bu. Udah terasa? Sekarang sebelah kirinya Bu ya. Terasa Bu? Terasa? Bantu Ibu untuk angkat kaki Ibu ya. 45 derajat. Seperti ini Bu ya. Dilakukan sebanyak 5 kali. Coba Bu. 1, 2, 3, 4, 5. Oke Bu. Sekarang sebelah kirinya ya Bu ya. Oke. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, ya seperti itu ya Bu ya. Nanti setiap Ibu bangun tidur, Ibu bisa melakukan ini agar kaki Ibu tidak kram, ya Bu ya. Tadi saya kan sudah mengajarkan Ibu ya Bu ya. Nanti harus Ibu lakukan setelah Ibu bangun tidur. Nah, kalau misalnya nanti Ibu mau tanya-tanya atau ada keperluan yang lain, bisa hubungi saya di ruang perawat Bu ya. Terima kasih Bu. Iya Bu, sama-sama. Misi Bu. Ya.